Hallo Kinder! Welcome to the story time in German and English language from the MWR Kaiserslautern Landstuhl Library. I brought a book for you today that is called Heule Eule, or in English, Heule Eule, by Frau Friester. One foggy day, a terrible howling could be heard in the woods. Hoo! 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 The animals were frightened. Was that a wolf? An einem Nebeltag hörte man im Wald ein schreckliches Heulen. Huu! Huu! Die Tiere erschraken. War das ein Wolf? The hedgehog bravely raised his spines and went to take a look. What he found sitting behind the bush was not a wolf. Der Igel stellte mutig seine Stacheln hoch und ging nachsehen. Doch hinter dem Busch saß kein Wolf. But a little owl that was howling terribly loudly. What's the matter? Asked the hedgehog. Did you fall out of your nest? The little owl shook her head and howled some more. Sondern eine kleine Eule, die schrecklich laut heulte. Was ist los? Fragte der Igel. Bist du aus dem Nest gefallen? Die kleine Eule schüttelte den Kopf und heulte weiter. A raven landed next to that little howling owl and asked, "You want to play with those colorful pebbles?" But the little owl shook the head and howled some more. Da landete ein Rabe neben der kleinen Eule und fragte, "Willst du mit den bunten Steinchen spielen?" Doch sie schüttelte den Kopf und heulte weiter. Then a squirrel scampered over and cried, "The little owl must be hungry." He stuck a nut into the little owl's beak, but the howling owl spit it out again and howled some more. Nun hüpfte ein Eichhörnchen daher und rief, "Die kleine Eule hat bestimmt Hunger." Sie steckte ihr eine Nuss in den Schnabel, aber die Heule-Eule spuckte sie wieder aus und heulte weiter. "Owls don't eat nuts, you nut," said the mole, who had just stuck his head out of the earth. He scurried over to the little owl and promised, "If you stop howling, I will give you something really beautiful." "Eulen essen keine Nüsse, du Nuss," sagte der Maulwurf, der seinen Kopf aus der Erde steckte. Er wuselte zur kleinen Eule und versprach, "Wenn du aufhörst zu heulen, schenke ich dir was Schönes." The mole made a pretty necklace out of wild flowers, but the little howling owl shook her head and howled some more. Der Maulwurf machte eine hübsche Kette aus Wiesenblumen, aber die kleine Eule schüttelte den Kopf und heulte weiter. Next, the old stag beetle came scuttling over and said sternly, "That's enough of all this howling. We wouldn't have had this in the old days. Should I pinch you into your bottom?" Then the little owl howled much, much louder. Nun kam der alte Hirschkäfer angekrabbelt und sagte streng, "Jetzt ist aber Schluss mit der Heulerei. Früher hat es sowas bei uns nicht gegeben. Soll ich dich in den Po zwicken?" Jetzt heulte die kleine Eule noch viel lauter. "You can't go around scaring little owls like that," scolded the animals. The stag beetle felt ashamed and said, "I was just teasing. Look, there's an old spider web for her to rock in. Little owls like that." "Man darf doch einer kleinen Eule keine Angst machen", schimpften die Tiere. Der Hirschkäfer schämte sich und sagte, "Ich hab doch nur Spaß gemacht. Schaut, da ist ein altes Spielnetz zum Schaukeln.
Kleine Eulen mögen das. They rocked the little owl back and forth. The chubby mole even hummed a lullaby. But the little howling owl howled some more until she suddenly flew out of the rocking web. Sie schaukelten die kleine Eule hin und her, der dicke Maulwurf brummte sogar ein Schlaflied. Doch die kleine Heule Eule heulte weiter, bis sie plötzlich aus dem Schaukelnetz flog. And fluttered up to Mommy Owl. Mommy Owl took her child in her arms and asked, "Hey, little howling owl, why are you howling?" The animals all perked up their ears. They wanted to know why too. The little owl stopped howling. She sniffled, thought for a moment, and peeped quietly. Und zu Mama Eule flatterte. Sie umarmte ihr Kind und fragte, "Na, kleine Heule Eule, warum weinst du denn so?" Alle Tiere spitzten die Ohren. Das wollten sie auch gerne wissen. Die kleine Eule hörte auf zu heulen. Sie schniefte, dachte nach und piepste dann leise. I can't remember. Ich hab's vergessen. This was the story of the little howling owl, Heule Eule. See you next time. Bye-bye.